إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kono e musiɓɓe julɓe, ko min baaba en Fatima, haray lan yiɗi on yewtude e nder o vidéo ɗo yewtere hawniinde, yilto kadi mi holla on huunde hawniinde. Ɗum ɗo hino concerni en enen Guinéenɓe ɓen fof, tentini Pullo Fuuta, kala ka wontirɗen e aduna on. Kala yo eto haa heɗo o vidéo haa o timma, heɗina ɓeynguure mum nden, heɗina siɓɓe mum ɓen nde wonno ɗum ɗo ko huunde hawniinde, tawaynde hara hino concerni défaite men on enen Fulɓe Fuuta ɓen, inchallah, en etoto haa humpitoɗen ko hen ɗum woni ɗum. Kadi ko adii kon, 2010 mi hoyɗuno Fulɓe Fuuta ɓen hino heɓi suno, hino heɓi maapunde, hino heɓi ɓitteende, hino heɓi satteende e nder ngurndan maɓɓe ɗan. Ko honɗun le kadi woni ngol koyɗol? Mi hoyɗii Pullo Fuuta hino piyee, hino waree, hino barminee jawle mum, hino bonnee, hino mooɓee fureeji ɗin, hino mooɓaa haa woni mowre. Ɗun suninimmi haa feƴƴiti ka nder koyɗol. Mi miijiti haa mi ndaari ko Fulɓe Fuuta ɓen wonaa wareede kon, wonaa tampineede ka wontiri woo. Mi miijii taw ko honɗun woni ɗun ɗoo, ko honɗun ɓee Fulɓe bonni haa ɗun ɗoo waɗi. Wa'i wa si ko goɗɗo ari ka koyɗol yeetii lan ko honɗun Fulɓe Fuuta ɓen waɗi. Ado mi yeetaade on non ko mi yeetanoo kon nden ñande ko honɗun Fulɓe Fuuta ɓen waɗi, mi holla on ɗun ɗoo taw. Inchallah, mi yeetoto on ko mi yeetanoo kon ka koyɗol, ko honɗun woni défaite Pullo Fuuta on tigi tigi, ko honto défaite makko on woni, mi yeeto on inchallah ɓaawo mi hollude on ɗii image ji ɗoo. Hollugol on ɗun ɗoo e nden yewtere nde mi yewtata on ɗon ko mi yeetanoo kon ka koyɗol, yaltoyay nokku ngootu. Ndaaree ɗoo moƴƴa, ko ɗun ɗoo wi'etee Qur'aan, wano anndirɗen non en fow meɗen. Ko nde'e woni deftere nde Allah subhanahu wa ta'ala okki en nden wonande kala faalaaɗo moƴƴere aduna e laahara. Allah subhanahu wa ta'ala o tippinaali yurmeende makko ka hoore leydi ka wonɗen ɗoo, hewtiti nde Qur'aanaare. Teddaali ka hoore leydi ɗoo, hewtiti nde Qur'aanaare nde rentuɗon ɗoo. Nelaaɗon ɓe meeɗii maakude e hadis maɓɓe selluɗo, "من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين." Kala mo Allah subhanahu wa ta'ala muuyani moƴƴere, o faaminay mo nde'e Qur'aanaare nde rentuɗaa ɗoo, ko nde woni diina kan Islaam. Haray ndaare. Yo Allah jaabin du'a o. Yo Allah okku en barke mawɓe mon e taraɓe mon. Yo Allah jaabin du'a o. Ndaaree duɗal ngal, ndiyan no ari helti, sukaaɓe ɓen woɓɓe no darii ka yaasi, darike haa ronki heɓaali ka jooɗoo. Fii tun yo on anndu duɗal ngal hino njanɗi e hoore ɗulle, hara ɓee ɓe rentuɗon arii ka duɗal ɗoo janngugol hannde, feccere duɗal ngal araali. No faamiren tun yewtere nden, musiɓɓe julɓe, hara eɗen foti wattande yili. No faamiron wonde duɗal ngal no njanɗi, oo jamaa mo yiiɗon ɗoo hay feccere duɗal ngal araali, haray ndaaree ɗee alluuje ɗe rentuɗon ɗoo, beru ɓe yiiɗen ɗoo ɓen hannde bimbi, ko alluuje maɓɓe ɗen ni. Ndaaree ɗee alluuje ɗe reenuɗon ɗoo, ko yeru ɓee ɗoo wonnoo yiltondirde ka duɗal gaa hannde. Jooni non ndaaren alluuje yeru ɓe araali ɓen hannde bimbi. Awa hino ɗoo yeru alluuje mankuɓe ɓen ɓe waawaali arde hannde bimbi on. Ndaaree ɗee ɗoo. On taway hiɗe sowi wa laabi ɗiɗi tati yeru aruɓe ɓen bimbi hunkun. No faamiren tun wonde ko duɗal njanal woni ɗoo, wonaa duɗal samakalawal si tawii Alla waɗii ngal dankaama. Duɗal eɓɓeteengal telen jannganaakuɓe 300, ɗun wonaa duɗal seeɗawal non, environ 300 personnes. Ɗun ɗoo ko Musiɓɓe julɓe, on yi'i duɗal ngal fow hino anndi ko henɗun wonaa waɗeede ka duɗal ɗoo. ka Qur'aan janngetee, hatta yewten seeɗa fii Qur'aan, beru ɓe anndaano ɓen kadi annda, annduɓe ɓen ɓeyda anndude. Ko ndee deftere woni deftere iwnde ka kammu, ka Allah subhanahu wa ta'ala tippini ka hoore leydi ɗo, nde tawata hara moƴƴere haa hannde tippaaki e hoore leydi ndin, ko hewtiti ko, ko wi'etee Qur'aan. Ko ɗum ɗo wi'etee keeyee Allah subhanahu wa ta'ala, mo Allah subhanahu wa ta'ala on halfini en. Ndaaren o page ɗo ɓeyday en faaminde ko honɗum woni Qur'aan. Allah subhanahu wa ta'ala on, o neli Jibril tippini Qur'aan ka hoore leydi ɗo. Seydina Jibril woni hooreejo kala malaa'ika ko annduɗaa fii mum e ko nanɗaa innde mum. Qur'aan tippi e hoore Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe woni ɓurɓe teddude tageefo Allah ngon. Qur'aan tippi e hoore ɗee mofte men ɗo enen, wonɗe mofte ɓurɗe moƴƴude kala mofteeji ɗin feƴƴude e aduna ɗo. Qur'aan tippi e nder lewru suumaye, suumaye woni lewru teddundu ɓuri lebbi heddiiɗi ɗin fow. Qur'aan tippi e nder jemma Laylatul Qadri, jemma Laylatul Qadri woni jemma ɓurɗo teddude kala jemmaaji ɗin. O woni jemma ɓurɗo moƴƴude dewal e muuɗum lebbi wuluure. Musiɓɓe julɓe, ɗum ɗo ko heɓi wo ko e Qur'aan, kala ka nde rewi, nde accay ɗon teddungal, nde acca yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Si en fuɗɗii ɗo, en yewtii fii teddugol Qur'aan haa janngo wano ni, en waawataa eɓɓude yewtugol ittiri teddugol Qur'aan aduna wo laahara wo. En memay tun seeɗa e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Ndaaren o hadis ɗo Nelaaɗo on ɓe maaki. Mooɓondirtaa yimɓe sabu jantagol innde Allah subhanahu wa ta'ala, janngugol Qur'aan, si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala on tippinay malaa'ikaaɓe ara huuɓita ɓe, jooɗoda e maɓɓe. Ka yiiɗaa duɗal Qur'aan wo, anndu malaa'ika no heewi ɗon ɓuri ɓen wonɓe janngude ɗon. Ka yiiɗaa innde Allah no mooɓaa no jantee wo, anndu ɓen ɗon malaa'ikaaɓe arɓe ɓen, arayɓe ɓen tawee hino ɓuri ɓen wonɓe ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala on o tippina yurmeende makko, o huuɓita ɓen wonɓe janngude ɗon jantoo innde Allah subhanahu wa ta'ala, o tippina deeƴere makko e maɓɓe. O jantoo innde maɓɓe e mooɓondire malaa'ika ko woni kon ka kammuuli. Jiyaaɓe Allah tedduɓe, malaa'ikaaɓe mooɓondiray ɓen ka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kanko kadi o yewta fii ɓe e mooɓondirɓe ɗo hino janngude Qur'aan. Haray ko ɗum wi'etee Qur'aan, musiɓɓe julɓe, yiɗen Qur'aan, tambitoɗen duɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Wano yi'irɗen nii, ko oo suka ɗoo woni hooreejo jannganaaku ɓen, ko o winndanta fayɓe ɓen, tinndina tosokoy koy. Ɓee mawɓe ɓe yi'ɗon ɗoo, mawɓe nayeeɓe ɗoo, ko ɓee ɗoo woni karamokooɓe duɗal ngal. Haray etoɗen jooni non, ndaaren no yewtidiren e oo suka hooreejo on ka duɗal taw. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. Assalamu aleykum. وعليكم السلام. Suka, ko honno inneteɗaa? Abdul Aziz Bari. Ko ka duɗal ɗoo wonɗaa janngude? Hee. Wano duuɓi jelu ni hiɗa janngude ɗoo? 6 ans. Oh, à peu près 6 ans, ne? Ko henɗun e honɗun hatonjinɗon e muuɗun ballal jamaa on, julɓe Alla ɓen, aduna on fow, ka duɗal mon ɗoo? E meɗen hatonjini ɗoo e ballal julɓe Alla ɓen moƴƴano, moƴƴano. On yii ko men woni janngude ɗoo no faaɗi. Meɗen hatonjini, meɗen faala, meɗen hatonjini ballal julɓe Alla ɓen moƴƴa, moƴƴa. On yii ko men woni janngude ɗoo no faaɗi, nokkuure nden no faaɗi. Soono ɓee yimɓe ɓen no addeede, ɓe darta haa ɓe ronka, kono hara alaa ko ɓe jooɗoo. Meɗen faalaa julɓe Alla ɓen wallu men, men heɓa nokkuure yaajunde ko men jannga. Meɗen faalaa ustaasɓe kelɗuɓe ko wallitoo, ko janna men fii, wallitoo men fii duɗal ngal. Mo wi'i karamoko amen ɓe nawnii, ɓe nawyii, ɓe ronkii. Si men heɓaali ko wallitoo men fii duɗal ngal, duɗal ngal lancoto. Hara men alaa feere no ɓen yoɓira ko satti ton. Ko ɓuri heewude e amen, mawɓe amen ɓen alaa feere yoɓangol men ko satti ton. Ko ɗun waɗi si meɗen wakkilii ɗoo, ɓay ɗoo men alaa ka yoɓineede hay huunde, mawɓe amen ɓen alaa feere yoɓangol men ko satti ton. Haray meɗen tori julɓe Alla ɓen ballal. Yo ɓe wallu men ta duɗal amen ngal lanco. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Awa, haray ɗoo hiɗen ara ɗoo yewtiden e mawɓe fayɓe ɓen seeɗa. Wano ɓee mawɓe ɓe geliɗon ɗoo, ko ɓee ɗoo woni baaba en Abdul Aziz, mo yewtuduɗen on naane, ko woni hooreejo duɗal ngal. Haray mawɓe ɓen, assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray ko honɗum marɗon ko ɓeyditanon jamaa on fii ngal duɗal ka fayɓe mon ɓen woni janngude ɗoo? Ko men mari ko ɓen ɓeyditata jamaa on, julɓe Alla ɓen fof, fii ngal duɗal ɗoo, ko yo Allaahu Lanɗo on ɓeydan en ballal, ɓe wallitoo en, heɓen nokkuure yaajunde ka ngal duɗal waawata janngude. Ɓe walla en kadi, kamɓe Allaahu subhaanahu wa taala on, heɓen wawɓe jannude ɓee fayɓe. Ko honɗum waɗi non, si duɗal ngal lancike ɗoo, tigi tigi on haray en heɓataa hannde kadi duɗal wano ngal ɗoo, duɗe heddiiɗe ɗen fow ko yoɓeteeɗe ka seeri. Ɗum non, mawɓe ɓen janngooɓe goo taaganaaka faydi hay ko ñaametee ko karahan woni e heɓorde. Ko ɗum waɗi himen torii ballal, yen wallindir en fow, heɓen nokkuure yaajunde ka ngal duɗal ɗoo heɓa ka jannga, e jannooɓe kelɗuɓe. Ko waɗi non kadi, cernooɓe wonɓe e jannude ɓe ɓen, mawɓe ɓen jooni ɓe waawataa, ɓe ronki, hay giiɗe ɗen ɗuytike. Tigi tigi on, si tawii wonii hewtii nokku goo, e ɓe ronkitii ɓuri nii, duɗal ngal lancoto. Si ngal lancike, sugu ngal ɗoo weeɓaa heɓude hannde kadi. Haray hiyen torii Allaahu subhaanahu wa taala on ka julɓe ɓen fow, yen wallindir. Heɓen ka ngal duɗal ɗoo pilaasi ka ɓe jooɗoo ɓe jannga, heɓen kadi jannooɓe kelɗuɓe. Si en heɓii jannooɓe kelɗuɓe e pilaasi yaajuɗo, hawnaaki Allaahu subhaanahu wa taala on ɓantanay en duɗal ngal ɓuri nii. Kono si ɗum ɗon heɓaaki, haray hiɗen hulita duɗal ngal lanco. Si ngal lancike, haray aaninii en, en fow ka nokkuureeji gaa. Hiyen torii Allaahu subhaanahu wa taala on e julɓe ɓen fow, yen wallindir, heɓen nokkuure yaajunde e jannooɓe kelɗuɓe. Ko waɗi non mawɓe. Hay si en ɗuɗɗinaali wowlugol fii Qur'aan, en fow hiɗen anndi Qur'aan, nde wonnoo ko ɗum ɗoo ronɗen mawɓe men ɓen e maamiraaɓe men ɓen fow, ko ɗum ronɗen ɓe, yurmeende Allah subhaanahu wa ta'ala. Haray ko ngal duɗal ɗoo mi faalanoo on hollude, si mi yeeto on non ko mi hoyɗi kon e hoore Fulɓe Fuuta ɓen 2010. On nanii ko jannganaakuujo on yewti kon, on nanii ko mawɓe fayɓe ɓen yewti kon. Min ngal duɗal ɗoo hari mi anndaa fii ngal, nde wonnoo wonaa Gine mi jooɗii. 2014 mi arno Gine, mi tawi ngal duɗal ka an, mi tawi ko fondi ngal duɗal ko baaba en an, tawi jannganaakuuɓe ɓen ɓe yonaa ɓe noogayo. Nde wonnoo ko fayɓe amen ɓen e kawtal ɓe ɓurɓe ɓattaade ɓen mawɓe ɓen wonnoo jannude, ɓe janna ɓe e hoore ɓe ƴantaa goɗɗo hay huunde. Mi hooti 2014, mi ari 2019 ɗoo, ko ngal mi tawi woni duɗal haa ka yiiɗon ngal ɗoo, musiɓɓe julɓe. Jooni yewten taariika ngal duɗal seeɗa e yurmeende Allah subhaanahu wa ta'ala fewndo mi ari 2014. E ngol laawol ɗoo 2014 ko mi ari Gine, e hino ɗoo min e ɓeynguure an meɗen yaha Faysal juuloygol juma, ko e ngol laawol ɗoo woni ko mi tawi baaba en an ɓe sincii ngal duɗal ɗoo ka an. Ɓe fuɗɗori jannugol fayɓe amen ɓen, kañun e fayɓe kawtal ɓe amen ɓen. Mawɓe ɓen ɓe tiiɗaa mbawdi, kono non hiɓe yiɗi gollirgol gollal sabi Allah subhaanahu wa ta'ala. Ɓe waɗi kala mo ɓe jannanta ɓiɗɗo muuɗum, ɓe lanndaaki mo hay mbuuɗu. Nde wonnoo wano on tuma e yurmeende Allah, tawi lan hunnani dépense maɓɓe on, haaju maɓɓe alaa e kun goɗɗo, haaju maɓɓe alaa e okkoreede ko mo ɓe okkorta. Awa ko nii ɓe fuɗɗi ɓe janni ɓe fayɓe, kawtal ngal watti addude fayɓe mum ɓen haa neeɓataa duɗal ngal fuɗɗi heewude. Ko min mi hootata 2014, tawi duɗal ngal, ngal hewtaa 20 personnes. 2019 ko mi ari ɗoo, mi tawi wontiino jamaa, jamaa mo kontotaako. Ɗun ɗoo ŋalɗini lan, nde wonnoo mi anndaano e jaka ngal duɗal no ɓeydaade ɓaawo an, haa ngal hewtii wano oo volume ɗoo. Mi lanndii ɓe ko honno ngal duɗal njanɗiri, mawɓe ɓen sifanii lan. Musiɓɓe julɓe, jentee, on nanataa si wonaa ko yurmee ko ɓuri e yurmude. Ɓe maaki ngal duɗal ɗoo, ɓe anniyanooki yo ngal njanɗu, Kono non quartier on ko ɓuri heewude kon ko miskin. Galleeji ɗin, e nder galleeji 100, a taway galleeji 90 fow maraa feere jannugol ɓiɓɓe mum ɓen, maraa feere yoɓanoygol ɓiɓɓe mum ɓen ka duɗe ɗen wonaa yoɓeede ton. Nde wonnoo enen hannde ganndal ngal wonii commerce ka leydi meɗen. Kala waɗɗo duɗal, o lanndoto njoddi ko foti e fanɗude ko min ka fayɓe am ɓen janngaynoo ɗon. Ko 100 000 francs ka duɗal arabe, ka duɗal français ko 50 000 école primaire. Mo alaa ɗum ɗon paykun mun janngataa, musiɓɓe julɓe, ko ko seedi ɗen. Hino woodi non wonɓe heɓirde kara han ko ñaama. Ko honno ɓen ɗon heɓirta ko yoɓana ukkere fayɓe lekkol janngugol? Weetooɓe heɓa balɗe ɗiɗi, tati heɓaali ko saggina. Musiɓɓe julɓe, ɓen ɗon heɓataa ko yoɓana fayɓe njowo njeego lekkol ka yoɓetee 100 à 150 000. Duɗe goo hino yoɓaneede haa 100 dollars, musiɓɓe julɓe. Mo alaa ko ñaama, ko honno yoɓirta ɗum ɗoo? Fayɓe ɓen hara no heewi e quartier on, ɓe alaa janngude, ko woni golle maɓɓe woo ko ekkitagol boneeji, ko hiɗen anndi. Paykun si kipaaka jannga tun, kun ekkitoto bone. Mawɓe ɓe sifanii lan ɓee fayɓe ɓe reenuɗaa ka duɗal ɗoo, ko ɓuri heewude e ɓee ɗoo ko alyatimaaɓe, ko ɓuri heewude e ɓee ɗoo ko miskinɓe, hino tawaa e ɓee ɗoo ɓe tawata hara mawɓe mum ɓen waawaa soodande ɗum hay paɗe ko wattoo. Lekkoljo yo seppu yaha ara balɗe, yaha ka janngoya ton hara o alaa paɗe ka koyɗe makko. Tawa hara ko ɓee mawɓe ɓe rentuɗon karamoko maɓɓe, ko ɓee yahata ka marché soodana ɓe paɗe jonna ɓe. Ɗum ɗon lannataa. Lannataa e ɓe jannganaa ko ɓe reenuɗon ɗoo, tawata hara ko karamoko maɓɓe woni ɓe soodande defte ko ɓe woni janngirde kon, tawa hara naa hay mawɓe maɓɓe ɓen. Hara ɓe alaa woni, naa wasi ɓen kadi sali. Haray musiɓɓe julɓe, ɗum ɗoo hino hawnii, hiɗen foti dattaade, daranoɗen ka diina e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Nde wonnoo hiɗen reeni, ko ka leydi men tun sifa ɗum ɗoo fewndii. Ndaaren Nigeria, ndaaren Niger, ndaaren Mali, ndaaren takko men Senegal ɗoo. A yi'ay duɗe guluuje yimɓe ka woni janngude, hara jannganaakujo hay gooto yoɓataa hay mbuuɗu. Kono non ɓe ñaamay, ɓe waaloto, ɓe soƴƴay, ɓe hirtoto. Ko homɓe woni finansude ɗe'e duɗe? A taway ko joomiraaɓe jawle maɓɓe ɓen. A taway ko alɗuɓe maɓɓe ɓen. Ko ɓen woni hino anndi nafa finansugol duɗal Qur'aan, ko ɓen woni hino anndi nafa yurmeende Alla nden, ɓe dattoo, ɓe daroo, ɓe finansa duɗe ɗen, ɓe finansa jannganaakuɓe ɓen, ɓe sarza sarzumaaji ñaameteeji ɓe adda. Wano enen ngal duɗal ɗoo itti ngal duɗal sincaa haa hewti ka wonɗen ɗoo, alaa joomiraaɗo ganndal, joomiraaɗo jawdi, jon laamu, hay gooto alaa adduɗo ɗoo sarzuma ñaametee inni neldiiɓe e jannganaakuɓe, maa addi defte, maa addi conci, maa wi'i hay gooto e alɗuɓe men ɓen, e patronɓe men ɓen, e joomiraaɓe jawle men ɓen, itti ngal duɗal sincaa, hay gooto miijaaki, annditaali rewugol ɗoo, lanndoo koy paykoy miskiin hoy ko hen ɗum maaporɗon, ko hen ɗum hatonjinɗon, men wallira on ɗum ɗon nde wonnoo hiɗa anndi an hiɗa waawi waɗande ɓe e goɗɗum, kono a waawaa waɗande hoore maa ko faalaɗaa kon an kadi ko besi ko Alla waɗan maa, musiɓɓe julɓe. En nani ko paykun kun wi'i en kon duuɓi 6 kanko himo janngude ɗoo, haa hannde ɓe heɓaali ballal ngal tawata hara ngal ɗon ballal ittanay ɓe sunooji maɓɓe ɗin ɓee ɗoo e tampude e nder quartier rekilɗo ka ɓee ɗoo woni ɗon, musiɓɓe julɓe. Haray hiɗen hattawa ɗoo taw hoyɗitoɗen non, timmintinoɗen hoyɗitagol koyɗol men ngol wi'inoɗen ngol e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe, haray hewtii ka ardinen haqqillaaji men ɗin, jentoɗen ko wonaa yewteede kon, ɗum ɗoo ko ko concerni leñol men ngol fow, musiɓɓe julɓe. E nder ngol koyɗol ɗon, min mi yi'ii joomiraaɓe armuji, joomiraaɓe aalaaji, marɓe doole dattii darii, hino letta fulɓe ɓen, hino piya, hino wara, hino bonna jawle muuɗum e ko nannditi e muuɗum, hino wara daasa, waɗa mowre, mowre nden no haari haa dow ga. Ka mi woni ɗon min, miɗo waalii, waɗi wasi min kadi mi waraama. Ka mi woni ɗon e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, hay gooto hewtinaali lan ko boni, kono non tawi lan tawa e wonaaɓe letteede ɓen. Miɗo waali ka mi maykinkini ɗon, lan udditi yitere an nden, lan ndaarde lan ko fureeji wonaa daaseede fawindiree, ko yimɓe wonaa tampineede ko nannditi e muɗum, tawi ɓee ɗoo wonaa ɓe waɗeede ɗum ɗoo fof ko fulɓe Fuuta. Ka mi waali ɗon mi sunii, taw ko hen ɗum ɓe waɗi si ɓe waɗeede ɗum ɗoo, waree, jattee, bonnee jawle. Goɗɗo wi'immi, ay ɓee ɓe wonɗaa yurminde ɗoo, ɓee ɓe wonɗaa sunaade fii mun ɗoo, sokoliniiɓe e ɓurondiral ɓantugol maadiiji, ɓe welsindike e ɲammingol weelaaɓe. Sokoliniiɓe e ɓe ɓurii himmirde ko woni susiiji ɓee ɗi ngurndan maɓɓe ɗan fow ɓee ɓe reenuɗaa, ko ɓurondiral ɓantugol etaasiji. Haaju maɓɓe alaa e weelaaɗo, haaju maɓɓe alaa e alyatiimaajo, haaju maɓɓe alaa e miijagol ittangol goɗɗo annde, ittangol goɗɗo maapunde. Awa ko honno Alla kañun kadi ittiranta ɓe maapunde maa annde maa suno? Ko ɗun ɗon waɗi si ɓee hino accida e hoore maɓɓe, ayɓe maɓɓe hino darii hoore maɓɓe ka woni woo, ka ɓe wontiri woo, no bonna jawle maɓɓe, hino wara ɓe, hino foolotira e hoore maɓɓe. Musiɓɓe julɓe, ɗun ɗon yurmi lan, sunini lan. Mi fini e nder ɗun. Musiɓɓe julɓe, hewtii ka yewtindiren goonga. Pullo Fuuta hino añi yewtoowo ɗun goonga, hino yiɗi waccoowo mo. Hewtii ka yoga e meɗen daroo yewta yoga goonga, sabu haa enen kadi waawen rectifiiden ellaaji men ɗin. Si en etaaki rectifiuɗen ellaaji men ɗin, yo en anndu haray hay nokku en fokkitaa. Ko waɗi non hewtii ka faamen wonde ko faalaɗen kon en waawaa heɓande hoore men. En ɗun ɗon waawi heɓaade o si ko Allah subhanahu wa ta'ala ƴetti jonni en. Ko honno non Allah ƴettita ɗun ɗon jonna en? Haaju men alaa e waɗugol ko welata mo, haaju men alaa e yurmingol miskinɓe ɓen. Musiɓɓe julɓe, mi nanno Ustaaz Ahmad Julde hino maaka, si suudu huɓɓii e hoore siɗɗo maa, wota naatu ɗon jeejaa mo yo immo o yalta ka yaasi. Naaɗo doole maa ɗen fow dampaa mo, o immo o doga o jokki ka yaasi yottagol. Sey o yalti ka yaasi woo, on tuma o ɓanti o yi'i yiite ngen, o annda e jaka ko ngee yiite wonnoɗaa mo dandude. Haray ko nden dampere mi yiɗi dampude hannde Fulɓe Fuuta ɓen, sabu fow yo yeƴƴito, ndarta alhaaliiji mun ɗin. Ko hembo e meɗen hannde wakkilii ittude ko yoni molol, itta sadaka, naɓa e ɗee duɗe ka Qur'aan wona janngeede, sabu na hiɗen felliti ko ɗoo Alla ɓuri yiɗude, ko ɗoo Alla ɓuri teddinde e hoore leydi ndin. Naɓa wallira ɓee ɗoo, ittana ɓee ɗoo anndeeji maɓɓe ɗin e maapundeeji maɓɓe ɗin, sabu ɓee ɗoo yo waɗan mo toraare Alla, yo Alla ɓantu leñol ngol. Si tawii ko goɗɗo faalaɗaa yo Alla okku laamu, moƴƴoɗaa e ɗee duɗe ɗoo, ɓe toroo Alla subhanahu wa ta'ala, sabu na hiɗa fellitani hoore maa ɗee duɗe ɗoo, koy paykoy ɗoo, e anngal conci mun, e anngal paɗe muuɗum, ɓee hino ɓuri teddude paɗe président on Amérique, ɓee hino ɓuri teddude ka Alla subhanahu wa ta'ala e dii reine on Angleterre. Ngal duɗal ngal reenuɗaa ɗoo ka yaasi, ndiyan woo ari woo, henndu ari woo, ko ɗoo tawata ɓee fayɓe. E ley caaleeru, nduu caaleeru hino ɓuri Maison Blanche teddude ka Alla, nduu caaleeru hino ɓuri paleeji ɗin aduna on fow teddude ka Alla subhanahu wa ta'ala. Ittaa ko foti e fanɗude, addaa sutenaa ngal duɗal ɗoo, toroɗaa Alla subhanahu wa ta'ala yo Allaahu lanɗo on, an kadi yo Alla sutene e ko faalaɗaa kon. Si ko laamu faalaɗaa, toroɗaa yo Alla sutene e muuɗum, heɓaa. Si tawii ko jawdi faalaɗaa, yo Alla sutene e muuɗum, heɓaa. Si tawii ko cellal faalaɗaa, yo Alla subhanahu wa ta'ala on sutene e muuɗum, an kadi heɓaa. Ko njelo e meɗen woni waɗde ɗum? Ooye, heewii e meɗen patronɓe ɓen, si ɓe ittii sadaka, taway ko coggu bireediwal. Musiɓɓe julɓe, hino hawnii, wonaa non sahaabaaɓe ɓen ittiraynoo sadaka, hiɗen anndani hoore meɗen, lanndoɗen ko honno Seydina Abubakar Siddiq ittirnoo sadaka. Ɓe mooɓuno kala ko ɓe mari kon, ɓe naɓi ɓe jonni sabu ɓantugol ka diina. Lanndoɗen ko honno Seydina Umar ittirnoo sadaka. Seydina Umar ittuno kala ko mari kon, ɓe senndi pecce ɗiɗi, ɓe naɓi feccere nden ɓe jonni sabu ɓantugol ka diina ka reenuɗaa. Lanndii ko honno Seydina Usmaan ittirnoo sadaka. Sa yeetaama ɗum ɗon, a haawoto, musiɗɗo julɗo, ko ɓuri heewude e meɗen ko ko annduɗen. Enen hannde, sen innaama sadaka ɓantugol diina Alla kan, ko en ittu coggu bireediwal maa coggu bireediije ɗiɗi. Ko ɗum ɗon hannde kadi won, wi'en hiɗen ɗaynen hoore meɗen, sikken ko goɗɗo goo ɗaynuɗen, musiɓɓe julɓe. Konten e meɗen patronɓe men ɓen, marɓe galleeji ɗiɗi, tati, nayi, jowi, ko hombo e maɓɓe haa hannde yeeyi galle mum, itti coggu ɗen galle ɗon yelen, finansi sabu ɓantugol diina Alla kan? Ayyata. Wattane yili, musiɓɓe julɓe. Heewi pullo Fuuta hannde ka tawata hara hay ɓeynguure makko nden o suusataa ñamminde, hara non ko wi'aaɓe ɓen hino mari feere e meɗen. Hara ko hay ɓeynguure maɓɓe nden hino weelaa. Wattane yile kawtalɓe men heddiiɓe ɓen. A yi'ay oo tigi no hoɗi e bafaaru. Tawa hara so o yahii o heɓoyii hannde mbuuɗi, o arii o ɲamminay ɓeynguure makko nden fow, ɓe ɲaamay haa ɓe haara, ɓe fija, ɓe jala, ɓe weltoo. E ndun bafaaru ndu ɓe hoɗi ɗon, haray ɓe woni fier, hiɓe weltii, hiɓe itta sadaka. Tawa hiɓe ɓuri ittude sadaka yogaaɓe e patron ɓe men ɓe, musiɓɓe julɓe, wattanen yiili. E nder ronuɓe ɓen Qur'aan, min ko mi constati kon leyɗeele ɗe mi jindi ɗen fow e aduna on, ko Pullo Fuuta ɓuri wuddude. Musiɓɓe julɓe, ko bee wowlindiranen goonga. Patron ɓe men ɓen jooɗoto hara hay siɓɓe maɓɓe hiɓɓuɓe hino weelaa, hino tampi. Patron ɓe ɓen jooɗoto hara kawtalɓe maɓɓe ɓen waɗay balɗe ɗiɗi tati heɓaali ko saggina. Ko patronjo Pullo Fuuta tun yiirata ɗun ɗo, musiɓɓe julɓe, haray ɗen foti wattande yiili, nde wonnoo ko faalaɗen kon juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala hino mawni, ɗun ɗon yawnaaki. En fow hiɗen anndi, hiɗa anndi, miɗo anndi, himo anndi, hiɓe anndi. Si ɓe ɓurii en ittude sadaka, ko kamɓe ɓurata heɓude. Musiɓɓe julɓe, enen kadi findinen haqqillaaji men ɗin, iwen e hoccagol e travauxji cikkoo, hara hay huunde en huuwataa ko welata Allah subhanahu wa ta'ala, ko wonata sabu o ƴettude ko ko faalaɗen, o jonna en, hiɗen felliti le, en heɓataa ɗun ɗon si wonaa hara ko kanko jon yurmeende o ƴetti ɗun ɗon jonni en. Ko en ɗun poron parannoteɗen e hoore laawi. En ko nafata goɗɗo woo ko ballal Allah subhanahu wa ta'ala. Allah non wallataa wudduɗo. Miɗo hulita taw hara ko ɗun woni ɓurde sonjude leɲol men ngol. Ko waɗi si ɗen yewtude ko fii yo en wattan yiili. Si en wi'i en ɲomitay fii ka nguddan ɗoo seeɗa, haray ɓe lanndotoɗen fii ɗun ɗoo ko waɗuɓe ɓen aventure, surtout aventure terrestre on Afrique ɗoo. Afrique de l'Ouest woo, Afrique centrale woo, Afrique australe woo, waɗuɓe ɓen aventure terrestre, sa yewtidii e ɓee ɗoo, a hulay ko wi'etee kon Pullo Fuuta. Ko ɓuri heewde kon e ca'e ɗe yahataa, tawa hara ko wulaa luulu, ko woni ɗon ko Pulɓe Fuuta, Maliyenɓe e Gambiyenɓe, ko nannditi e muuɗun leƴƴi heddiiɗi ɗin. Ko ɓurata yaawude nafude ma ko leƴƴi heddiiɗi ɗin, wonaa doo Pullo Fuuta. Pullo Fuuta, sa naati ka makko, si tawii naa on siɓɓe hiɓɓuɓe, o innete kisan siɗɗo maa alaa ɗoo, o fuɗɗete lanndaade ko amo honto, si ko amo Timbo, ɓe inne ko ɓe Timbo alaa ɗoo, si ko Maamun, ɓe inne Maamun alaa ɗoo, si ko Labe, ɓe inne ɓe Labe ɓen eggii ɗoo, maa ko nannditi e muuɗun. Ko ɓuri heewude ko heɓataa nafa kon tinna ko leƴƴi heddiiɗi ɗin. Musiɓɓe julɓe, hino waali e kene, miɗo tawaa e ɓe rewi ɓen hoore muuɗun, min wonɗo on yewtude on. Noddee kala waɗɗo aventure terrestre Afrique ɗoo, lanndoɗon on ɗon yo yeeto on fii Pullo Fuuta. So on yeetike on fii Pullo Fuuta, on faamay ko mi wi'i on kon. Ronuɓe ɓen Qur'aan, mawɓe mun ɓen jibinaa ko julɓe, mi innaali heeferɓe ɓen. Kono jibinaa ɓen tawi ko julɓe, alaa mo Pullo Fuuta foti wuddude ka aduna ɗoo. Haray rectifien ɗan nguddan men ɗoo, si en moƴƴaaki e tageefo Alla ngon, ko honno Alla subhanahu wa ta'ala moƴƴorta e meɗen, nde wonnoo hino laaɓani en. Nelaaɗo on ɓe maaki, "Man la yarham la yurham." Kala mo yurmetaake, o yurmintaake. Ɓe maaki, "Irhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama." Yurminee ɓe wonduɗon ɓen ka hoore leydi, yurmina on, on Alla tedduɗo wonɗo ka kammuuli dow gaa. Haray wattanee yiili, si en yurminaali lo'uɓe men ɓen, ko honno tedduɗo lanɗo mawɗo, kanko kadi o yurminirta en haa o okka en ko faalaɗen kon? Haray miɗo faalaa kala e meɗen ngol koyɗol ɗoo yo battin e oo tigi, nde wonnoo min ɗun ɗoo battinno e an, haralle kadi ko batte mawɗo. Si mi fillanike on ko foti e raɓɓuɗude kon, ɲande mi hoyɗaynoo ngol koyɗol, tawi mi lan tidi étage ji ɗiɗi wonaaɗi ɓantideede hiɗi immodude. Ka mi hoyɗunoo ngol koyɗol, mi yamiri yo golle ɗen daro, ɓaawo ɗin matériel ji ɗon lannude, matériel goo soodaaka ɓaawo ɗun ɗon. Woɓɓe ŋalɗuno jiɓii ko hen ɗun waɗi, nde wonnoo hay gooto mi wowlanaali wonde ko sabu ɗun ɗon mi darniri golle ɗen. Hay famille an hiɓɓuɓe ɓen, hay ɓeynguure an nden haa hannde hino ŋalɗi, ko honno ɗen golle ɗon darornoo nden ɲande tawi miɗo gollude golle ɗen no yahude normal. Kono min on mi anndii e jaka point faible, Fulɓe Fuuta ɓen ko ɗoo woni, ko anngal ɲammingol weelaaɓe ɓen walla waasuɓe ɓen, dattoo daranoo ko Allah subhanahu wa ta'ala on yiɗi yarlii kon. Mi yamiri golleeji ɗin ɗiɗi kala ɗi darii. Mi anniyi itti nden ɲande, inchallah, ko mi woni e débrouillde heɓude kon, mi ɲamminay haa Allah subhanahu wa ta'ala weltoo si mi fawindira njaare e siman ka aduna ɗoo, inchallah. Itti nden ɲande, buy hino ŋalɗunoo, ko ɓuri ŋalɗude ko hen ɗun mi darnirnoo ɗin ɗon golleeji ɗiɗi kala wonnooɗi ɓantaade e nde wootere e hoore le feere no woodi. Haray musiɓɓe, onon ɓee diduɓe wonɓe darnude étage ji tawata hara mawɓe mun, siɓɓe mun, famiiji mun, kawtal men fow mo no weelaa, haray ardinee hakkil, si wonaa ɗun haray mi hulanii en. Hino tawaa e muuɗun, ɓawti ɗun ɗon darnugol lan kaaruwal. timmungal, mbawdi ɓurungal yeɗɗude otooje ɗe mi darni ɗen fow nden ɲande, si wonaa personnel an on, ƴetta ngal ndaara ɓurɗo tampude e tampuɓe ɓen fow, ƴetta saabiije ɗen jonna mo. Watta ɗon kadi frais ko o moƴƴiniroyta kon kaydiiji mun ɗin ka o woni naɓude ngal ton, musiɓɓe julɓe. Enen Fulɓe Fuuta ɓen, sukaaɓe ɓen wonɓe ɗaɓɓude ɓen, ko hombo e men waɗi sifa ɗun ɗon haa hande? Haray ko anndingol on onon sukaaɓe ɓen e jaka ɗun hino waawi wonde enen kadi waɗen. Ko anndingol on e jaka ngol koyɗol ɗoo min battinno e an, onon kadi yo battin e mooɗon. Miɗo yiɗi Fulɓe Fuuta ɓen kala yo ittu ko ɓuri tiiɗude ko ittetee kon, kala yo ittu ko ɓuri moƴƴude e ko ittetee kon. O tigi waɗira sabi Alla, toro Alla subhaanahu wa taala yo Allaahu lanɗo on ɓantu fii Pullo Fuuta aduna e laahara. Si en waɗii ɗun ɗon, en yi'ay ko Alla subhaanahu wa taala on waɗanta en kon, nde wonnoo Alla subhaanahu wa taala o ronkaa ko waɗana Pullo Fuuta. Si mo faalaa yo Pullo Fuuta ɓanto, ko kanko jeyi ɓantal, o ɓantay ɲande o faalaa woo. Si o ɓantaali non kadi, hay gooto alaa waawuɗo ɓantude leɲol men ngol, musiɓɓe julɓe, wota en ɗaynito. Accen haasagol yimɓe, e bonagol e yimɓe, e wowlugol yimɓe haalaaji bonɗi, sabu neemaaji ko Alla jonni ɓe kon. Annden, waawen faamude wonde goɗɗo heɓataa neema maa ɓural ka aduna ɗoo, sinaa hara ko Alla subhaanahu wa taala jonni mo. Si tawii hiɗa faalaa an kadi yiltito yiitidaa e Alla subhaanahu wa taala, elan on ko to boni. Wonaa ɗii jikkuuji men hannde ɗoo woni ko tawata ko ronuɗen kon mawɓe men ɓen, hiɗen anndi. Ko Qur'aanu ronuɗen mawɓe men ɓen. Ko kulol Alla subhaanahu wa taala ronuɗen mawɓe men ɓen. Ko hersa ronuɗen mawɓe men ɓen. Ko moƴƴagol e mo yiiɗen woo ronuɗen mawɓe men ɓen. Ko moƴƴugol jikkuuji, ko ɗun ronuɗen maamiraaɓe men ɓen e mawɓe men ɓen. Wonaa ko fewndii kon hannde. Hannde ko boneeji ɗin e aduna on ko ɓuri heewude kon, ko waɗetee ɗon, si a yurnike ko Pullo Fuuta haynotoɗaa nder ton. Ka jinndetee ɗon, ka bonkiiji sonnaaɓe ɓen ɓuri bonde ka tiiɗi ton, si a yurnike ko jiwɓe Fulɓe haynotoɗaa ton. Haray kala e men yo waɗu yeru ko waawi kon. Kala e meɗen yo waɗu yeru ko waawi kon. Gannduɗuɓe men ɓen, yo ɓe yeeto en goonga, yo ɓe yeeto en ko honto yurmeende Alla nden woni, yo ɓe yeeto en ko honto reweten, heɓen ɓure Alla ɗen aduna woo laahara woo. Hara naa yo ɓe waccu en a sikkay jeliiɓe. Joomiraaɓe gannde ɓen hannde hiɓe hulay wowlude goongaaji ɗin, yeetaade jamaa on goongaaji ɗin, sabu kulol wota ɓe ronku okkoreede, ɓay ko non woolorta. En suuɗii ayibeeji ɗin, en yaltintinii moƴƴereeji ɗin. Yewtoowo woo hakkunde meɗen ko yo waccu leɲol ngol, a sikkay ko jeliijo. En heɓataa e meɗen wowlanooɓe en ellaaji ɗin, etoɗen haa rectifier en ellaaji ɗin, fii yo Allah subhanahu wa taala o rectifier en kanko kadi erreur-ji ɗin. Wattanen yili hannde e jamaa on. Wattanen yili ellaaji Fulɓe Fuuta ɓen hannde e hoore leydi ndin. Boneeji ɗin kadi ɓuri e mawnde ton fow. Ko ɓuri heewde kon, si a yurnitike, ko Pullo Fuuta yi'ataa ley to, musiɓɓe julɓe. Heɓike e meɗen hay darnuɓe isinji beere, ko wonto enen fokkutuɗen woo ko en hulooɓe Allah subhanahu wa taala. Ko ɗun le anndiraɗen. Annduɗo ma on e mo anndaa ma on, si ɓe fotii majjude e hoore ma, a suɓoto mo anndaa ma on. Ko ɗun woni hakkunde men e heddiiɓe ɓen e Allah subhanahu wa taala hannde. Haray min on, miɗo wasiyoo on ko onon yo Fulɓe Fuuta, miɗo wasiyoo on hulugol Allah subhanahu wa taala, miɗo wasiyoo on ittugol sadaka. Kala e meɗen hino mari ko waawi wallirde. Kala ko waawi wallirde kon, yo o tigi wallir ɗun ɗon. Sukaaɓe men worɓe ɓen, yo ɓe wallir en hulugol Allah subhanahu wa taala, ɓeydugol woɗɗitaade boneeji ɗin. Sukaaɓe men rewɓe ɓen, kamɓe kadi yo ɓe wallir en hulugol Allah subhanahu wa taala e jooɗagol ka dewle maɓɓe ɗen. A yawitoto haa yawitoɗaa, an oo jiwo jooɗorɗo ka dewgal mun sabu kulol Allah subhanahu wa taala, sabu toragol Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓantu fii leɲol ngol. Ka wonɗaa ɗon ka dewgal maa, si a du'ike Allah subhanahu wa taala, o jaabinay du'aa on. Kala moƴƴere nde waɗanɗaa moodi maa, Allah subhanahu wa taala on o winndante baraaji. Haray yaa anndu kadi a moƴƴike leɲol ngol fow, nde wonnoo si a ɗoftike moodi maa, a ɗaɓɓanii ɓiɓɓe maa ɓen barki, ɓen ɓiɓɓe ɓe wonɗaa jiidaade ɗon, ɓen ɗon ɓe immoto, ɓe wona ɓantiiɓe darjaaji janngo, darantooɓe leɲol ngol fewja. Si a hollii moodi maa borneneeɗi e jikkuuji kaanuɗi, anndaa hay huunde ɗun wonataa si wonaa ko defettu wonande leɲol ngol. Haray wallindiren, foolondiren e hulugol Allah subhanahu wa taala, toroɗen Allah subhanahu wa taala yo Allahu lanɗo on waɗan en moƴƴereeji ɗin kala ka. E ɗee aayeeje ɗoo, sabu yurmeende Allaahu mawnde nden, o waajii en, enen gomɗinɓe ɓen, o wi'i, "Yaa ayyuhalladhiina aamanu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum an dhikrillah." Ko onon yo gomɗinɓe suɓiiɓe Allah subhaanahu wa ta'aalaa, tanƴiniiɓe heɓugol aljanna. Allah subhaanahu wa ta'aalaa on wi'i on, awa wattanee yiili dey, wota haɗu on anndutugol Allah ɗee jawle mon e ɓiɓɓe mon ɓen, innugol ɓeynguure an nden hino njanɗi, hannde la mari galleeji ɗiɗi maa tati, mi alaa yeyde ɗon galle goo, mi dépensa, mi okka miskiinaaɓe ɓen, haray yaa anndu a faayii. Allah subhaanahu wa ta'aalaa o daali, "Wa man yaf'al dhalika fa ulaa'ika humul khaasiruun." Sa mooɓii jawle maa ɗen fow, a accii aduna ɗoo, a maayi, a yahii laahara, tawi a naɓoraa hay huunde, haray yaa anndu a perdii. Allah o yamiri en, "Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mawt." Ƴettee ɗee jawle mon ɗe wonɗon fawindirande aduna, dépenson ado nde e mayde arde tawa goɗɗo e mooɗon. Nde wonnoo sa ittaali sadaka haa mayde nden arii, a ninsayii, a ninsay ka ninse nafataa. Sakko wi'a, "Fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ñande annduɗaa mayde nden daranike ma, hannde kay nde accataa ma, nanngaa ɗon e wi'ugol, "Allah okkan yontere wootere pet, mi itta sadaka, min kadi mi wona moƴƴo." Hara ɗun laawike waɗataa haa poomaa. Allah on ndaaru ko wi'i ma, "Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wallahu khabirun bima ta'malun." Allah subhanahu wa ta'ala o nennantaa wonkii délai mayde nden, ko ko winndaa, date on ko ko anndaa. Si yahii haa malaa'ikaaɓe ɓen arii darike yeeso maa, nden ñande Allaahu Lanɗo on ittii wirngallo on, a yi'ii malaa'ikaaɓe ɓen, a anndii ko warugol ma ɓee ɗoo ari. Nden ñande a okkataake hay leer gooto, naa haala fii ñallal gootal, sakko wi'ugol a yahay ɗon yeeyaa galle maa goo, maa otowal maa goo, ñamminaa alyatiimaaɓe ɓen, finansaa duɗal ngal, ɓay fewndo waawuɗaa a sali, a waajaama, waajotooɓe ɓen wowli, ndaaru duɗal e ley ndiyan, ko onon yo joomiraaɓe jawle, hulee Allah subhanahu wa ta'ala, koy ɓikkol alyatiima hoy miskiina hoy ɗoo no darii ka ley ndiyan ka hendu, e ley caaleeru hino nodda on yo on wallito ɓe, ɓe heɓa ka ɓe wona, ɓe heɓa ko ɓe jannga. Waawaa faamude si a maayii hay huunde e ko accuɗaa aduna kon alaa ko nafete ka wonɗaa ton si wonaa piiji tati. Nelaaɗo on maaki, si neɗɗo on maayii, kala golle ko moƴƴe ko o gollunoo walla ko o acci aduna, taƴay, accay mo nafude si wonaa ɗii ɗoo piiji tati. Ayi, sadaqatun jaariya, wa ilmun yuntafa'u bih, aw waladun salihun yad'u lah. Hara ko sadaka dogoowo o acci, maa hara ko ganndal o finansi ka aduna ɗoo, maa o janni hara ngal no janngeede, maa hara ko paykun moƴƴun o acci, kun paykun ɗon hara hino du'anaade mo ɓaawo makko. Ɗii ɗoo non piiji tati kala hiɗi mooɓondiri nokku ngootun ka yiɗaa ɗoo. Afdalu sadaqat ta'limul jaahil. Ko ɓuri moƴƴude sadaqaaji ɗin fow, ko ɓuri moƴƴude kala ko goɗɗo ittata kon sadaka ka aduna ɗoo, ko jannugol majjuɗo. Ndaaru moƴƴa yewtere nden. Ɗii nafakkaaji, ɗii nafaaji tati ɗi Nelaaɗo on yewti fii mun ka hadis feƴƴuɗo to, ɗi tati kala hiɗi nder ɗoo. Sa finansii duɗal Qur'aan, fayɓe ɓen janngii, ngal duɗal ɓantike, ngal kontinii janngude, a maayii a accii ɗun ɗon, ɗin ɗon moƴƴereeji tati kala haray a heɓii ɗi. Wonii sadaqatul jaariya, duɗal ngal fodde hingal janngude ka aduna ɗoo haray hino nafude ma. Ayi, wonii kadi ilmun yuntafa'u bihi, fayɓe ɓen fodde ganndal ngal duɗal ngal hino janngeede no nafude ma. Wonii kadi waladun saalih, fayɓe moƴƴuɓe ɓen ɗon, si ɓe iwii ka duɗal ɗon ka ɓe woni aduna on fow, si ɓe du'ike nafante, nafete. Haray musiɓɓe julɓe, wattanee yiili, Nelaaɗo on ɓe maaki, ndaaree o hadis ɗoo, wallitee, faabee lo'uɓe mon ɓen, miskinɓe mon ɓen, anndon ko sabu yurmeende ɓen ɗon waɗi si Alla hino okkora on maa Alla subhaanahu hino walla on maapundeeji mon ɗin. Ayi, fa innama turzaquuna wa tunsaruuna bi du'afaikum. Ko Allaahu Lanɗo on arsikirta on e ko wallirta on ko sabu lo'uɓe mon ɓen. Haray tawi en welsindo musiɓɓe julɓe, sabu ɓee waasuɓe meɗen, weelaaɓe, alyatiimaaɓe meɗen, ko sabu ɗun waɗi si mo okkorde joomiraaɓe galle, jawle ɓen, jawle maɓɓe ɗen, o yanñana ɓe, waɗa barki, ko sabu ɓee ɗoo. Haray wattanee yiili e o hadis ɗoo, eɗen yi'i Nelaaɗo Allah subhaanahu wa ta'aala on ɓe maaki, "Ahabbu nnaasu ilallaahi anfa'uhum linnaas." Neɗɗo mo Allah subhaanahu wa ta'aala on ɓuri yiɗude on hakkunde yimɓe ɓen fow, ko neɗɗo mo annduɗaa on ko kanko ɓuri nafude yimɓe ɓen. Kala ɓurɗo ɗuuɗude ko nafata kon yimɓe ɓen, haray yo anndu ko kanko Allah ɓuri yiɗude. Enen seytaane ko ɗoo sakkotoo en, wonaa yaa nafu goɗɗo, sakko Allah yiɗe. Aray si en wi'i en adday aayeeje Qur'aan maa hadiisiije yewtuɗe ɗen fii ndee yurmeende Alla ɗoo, en adday haa ronken, hiɗen hatta wano ɗoo nde wonnoo yewtere men nden hino weli faamude, ko raɓɓiɗi kon ka neɗɗo on faamata si ɗa faalaa anndude ittiri ko Alla yurmin maa kon, maa ko Alla yurminte kon, haray ndaarii ittiri ko an yurminɗaa kon ɓe ɓurɗaa ɓen. Si tawii wonii Alla subhaanahu wa ta'aalaa himo okkur maa moyen hun seeɗa, ɓuri kawtaljo maa ooɗaa maa ooɗaa maa siɗɗo maa ooɗaa maa ooɗaa, haray ndaarii embere ko nafuɗaa on ɗon kon, embere ko yurmintaa on ɗon kon, embere ko wallataa on ɗon kon, so maapike, haray yaa anndu an kadi ko yeru ɗun ɗon Alla yurminte, ko yeru ɗun ɗon Alla wallata maa si a maapike, si a hatonjinii e goɗɗun ko yeru ɗun ɗon Alla kañun kadi okkorte. Si tawii haaju maa alaa e tampuɓe ɓe wonduɗaa ɓe ɓurɗaa ɓen, haaju maa alaa e miskin, haaju maa alaa e alyatiima, weetataa haa yaa hiwroɗaa kawtaljo maa fii yaa humpito anndaa si ɓe heɓuno ko ɓe defa hankin maa hecci hankin, anndaa si tawii wooday ko nafirɗaa ɓe hannde, haray yaa anndu an kadi Alla alaa haaju e maa. A anndii ɗun non woo say heɓuɗaa maapunde fewtuɗaa Alla subhaanahu wa ta'aalaa, si a torike mo o jaabotaako, si a ɗaɓɓirii mo ballal o wallataa ma. Musiɓɓe julɓe, ko ɗun woni hakkunde men e Alla subhaanahu wa ta'aalaa. Yewtere nden hino weli faamude, haray wattanen yiili. Alla subhaanahu wa ta'aalaa o yamirii en moƴƴagol e tageefo ngon fow, woni ko julɗo, woni ko keefeero, telen ma ka moƴƴere ɗoo, haray ko yaa a moƴƴo e makko. Alla subhaanahu wa ta'aalaa o hollii en wonde enen gomɗinɓe ɓen ko en siɓɓe. Ka moƴƴagol wota suɓu ko oo maa ko oo. Yewtere nden ɗoo ko waɗi si fewtinɗen e Pullo Fuuta, wonaa ɓurnugol Pullo Fuuta e hoore leƴƴi heddiiɗi ɗin. Kono non sabu koyɗol ngol ko Pullo Fuuta fewti, sabu ngal duɗal ko Pullo Fuuta ɓuri fewtude, nde wonnoo fayɓe wonɓe janngude ɓen ɗoo à 98% ko fayɓe Fulɓe Fuuta. E hoore ɗun ɗon hara mawɓe Fulɓe Fuuta ɓe Alla okkori feere ɓen waawaa daraade dattoo finansa ngal duɗal ɗoo ngal heɓa nokkuure ka ɓee jannganaakuɓe wona, ɓe iwa ka ley ndiyan ka ley henndu ɗoo. Walla ɓee jannganaakuɓe ɓe heɓa ko janna ɓe, en nanii jannganaakuɓe ɓen ko ɓe wullitii ko anngal duɗal ka ɓe jannga e anngal jannooɓe nde wonnoo karamoko maɓɓe nawyii ronkii hannde kadi. Ɓiɓɓe alyatiimaaɓe, ɓiɓɓe miskinɓe waasuɓe hino faalaa janngude Qur'aan. Ɓe heɓaali ko walla ɓe sutana ɓe ɓe jannga. E hoore le hiɗen felliti, hiɗen mari marɓe jawle hannde, ko tawata hara kamɓe tigi ɓe anndaa ittiri jawle maɓɓe ɗen. Ko honto ɓen ɗon woni? Ko ɓen ɗon wonɗen fewtinde nde yewtere ɗoo, musiɓɓe julɓe, haray onon joomiraaɓe jawle ɓen, hulee Allah subhanahu wa taala, wallitoɗon ko Allah yiɗi yo on wallito kon, onon kadi Allah wallitoto on e faaleeji mon ɗin aduna woo laahara woo, ɗun mankataa kala e meɗen no woodi ko faalaa e juuɗe Allah subhanahu wa taala. Haray ko wano nii, ko ɗun ɗon waɗi si fewtinɗen yewtere nden e Fulɓe Fuuta ɓen. So wonaa ɗun, Allah subhanahu wa taala kanko ko yamiri en, "Innamal mu'minuna ikhwa", ko enen gomɗinɓe ɓen woni siɓɓe, woni ko maninkaajo, woni ko pullo, woni ko soosoojo, woni ko landumaa maa toomaajo, ko gomɗinɓe ɓen woni siɓɓe. Hay si tawii ko reedu wooturu iwɗaa an e keefeero, haray naa on siɓɓe. Ko onon gomɗinɓe ɓen woni siɓɓe. Haray enen julɓe ɓen waɗen jikkuuji men ɗin moƴƴagol e tageefo Allah ngon kala ka wontiri, kala ka iwtiri. Wota en suɓu ko leñol kaari ni maa ko leñol kaari ni, moƴƴoɗen e fow. Kala moƴƴotooɗo e fow, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu lan ɗon arsuku on ɗon ardingo ardagol leydi men ndin. Yo Allahu lan ɗon waɗu on ɗon fewjanoowo en, yurminoowo en, fonna en woo, itta rasisiyaagal hakkunde meɗen e nder leydi men ndin. Yo Allahu lan ɗon arsuku on ɗon jogagol laamu ngun. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu lan ɗon moƴƴin la Gine. Yo Allahu lan ɗon ɓantu fii Gine. Yo Allahu lan ɗon ɓantu fii jibinande Gine. Yo Allahu lan ɗon arsuku en lamɓe hulooɓe Allah subhanahu wa taala, yurmina en. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allahu lan ɗon waɗu ɓen jiyaaɓe moƴƴuɓe. Haray ko ɗun ɗon mi mari ko mi wasiyoo. Wonen hulooɓe Allah subhanahu wa taala, wonen ittooɓe sadaka, wonen tambitotooɓe duɗe Qur'aan ɗen. Ko goɗɗo woni komoojo woo e ngurndan makko ɗan, himo foti faamude wonde alaa e hoore leydi ndin ko Allah yiɗi ɓuri ko ko rentuɗaa ɗo'o. Duɗe Qur'aan ka deftere makko nden wona janngeede ɗon, ɗun ɗoo no e ley bafaaru ɗoo e ley ndiyam, ɓikkoy hino jaanga. Ndaaree ɓee ɗoo ko ɓe wullitii ko walleeɓe ɓe heɓa nokkuure ka ɓe jannga, walleeɓe ɓe heɓa jannooɓe. Haray hiɗen foti wattande yiili, musiɓɓe julɓe, ndaaree jamaa on. Accen ƴettugol jawle men ɗen, naɓen jonnen karamoko baatineeɓe, mbileeɓe, huɗaaɓe ɓe tikkere Allah woni e muuɗum. Ƴetten jawle men ɗen, finansen ɗee duɗe ɗoo. Parcelle gooto maa parcelle ɗiɗi yonii ka saamburoy tatoy waɗee ka ɓee ɓiɓɓe ɗoo mooɓondira ɓe jannga. Quartier kala hino duwaa duɗal Qur'aan ngal tawata hara yoɓintaake, ka ɓiɓɓe alyatiima ɓen e ɓiɓɓe miskinɓe ɓen ka mooɓondira jannga, kamɓe kadi ɓe annda deftere Allah nden. Kala finansuɗo ɗun ɗon haray o finansi aljanna makko on. Musiɓɓe julɓe, hiɗen foti faamude. Si en welsindike e ɗun ɗoo, haray en welsindike e hoore meɗen, nde wonnoo ko ɗun ɗoo finanseten Alla yurmina en, kanko kadi o finansana en ko faalaɗen kon e ngurndan men ɗan, musiɓɓe julɓe. Haray wattanen yiili, ɗun ɗoo wonaali so wonaa ko yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, kala e meɗen ko no foti wakkilaade. Goɗɗo ko jaasi wo himo anndi, sa ittii ɗoo wuundu maa, sa ittii 50 000 francs maa 100 000 francs, 5 dollars maa 10 dollars, haala alaa 50 dollars naɓi dow. Sa ƴettii ɗun a addii e ngal duɗal ɗoo, hara a jonnu ɓe tun huccutoɗaa yaaɗaa, hiɗa felliti ɓe du'anto ma, ɓe toranto ma Allah yo Allah okkore ko faalaɗaa kon, Allah kañun no anndi ko faalaɗaa kon. Ɓe toranto ma yo Allah dande ko hulɗaa kon, Allah kañun no anndi ko hulɗaa kon. Ɓee non ka duɗal ɗoo ka Qur'an wonaa janngeede ɗoo, hiɗa felliti ko wonɗaa komoojo woo, hiɗa felliti si ɓee ɗoo toranike ma Allah goɗɗun ɗun ɗon, a yi'ay ɗun ɗon, hiɗa felliti ɗun ɗon aduna e laahara. Ko hen ɗun non nangi en, haɗi en laƴƴude gite haa yi'en sifa ɗee duɗe ɗoo wallitoɗon ɓe, hara en accaali haa wowlaneɗen. Haray musiɓɓe julɓe, hiɗen renti contactji ɗin no ka écran, wonande kala faalaaɗo faabaade ngal duɗal ɗoo yo ngal tambite fii ta ngal yanu. Wonande kala faalaaɗo soutenude ngal duɗal ɗoo e yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala, haray yo oo tigi ƴettu contactji ɗin kadi woni ɗon, oo tigi transfert bero ko Allahu lanɗo muuyani oo tigi, maa ɗun oo tigi nodda responsable ɓe duɗal ngal, oo tigi holla bero ko faalaa hollude maa kala ko oo tigi faalaa wallitorde sabu haa Wonaa non jooɗiiɓe Gine ɓen ɗoo tun dey wi'ɗen, tentinii ɓee wonɓe Amerik, Erop, maa ka wontiri woo e aduna on. Wattanee yiili musiɓɓe julɓe, ko hombo e mooɗon woni tawɗo hara himo mari duɗal Qur'an gootal ngal o woni e soutenude e gunndoo hakkunde makko e Allah, tawa hara si lewru maayi o addanay ɓen ɗon 50 dollars, woni ko suudu alyatiimaaɓe maa ko duɗal ka Qur'an wonaa janngeede? Hombo e meɗen mari ɗun ɗon e aduna on hannde? Enen wonɓe ɓen e yaasi on fow, wonɓe yanngaade ɓen e hooreele, hara ko foti e fanɗude kon, hiɗen addande ɓeynguureeji men ɗin dépense. Wota yejjutu no woodi ɓeynguureeji alyatiimaaɓe goo ɓe maraa ko ɓe ñaama, waɗa e balɗe tati ɓe sagginaali. Duɗe Qur'an wano ɗun ɗoo hino lancori nii ka yaasi, an hiɗa occupé, hiɗa ugginii e haajuuji maa ɗin. An tun, sa ugginike e haajuuji maa ɗin e hooreele, a waawanaa hoore maa, wonaa aduna, wonaa laahara. Ko honno Allah kanko kadi o wallitorte ñande tawi hiɗa maappude e hoore maaɗa? Musiɓɓe julɓe, wattanee yiili. Allah subhanahu wa ta'ala o daali kanko de o tooñataa. "Wa in taku hasanatan yudaifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima." Sa waɗii moƴƴere, hay si tawi ko yeru misqala zarratin, o winday ɗun o mara. Ñande mayɗaa tawoyɗaa mo, ko mi woondii o yoɓete ɗun ɗon, a ŋalɗay tawa sikka sa ɓeyduno. Haray musiɓɓe julɓe, nguddan ɗan wonaa senngo wooto. Kala ka wontiri e aduna on yo ndaaru telemma muuɗun. An kadi heɓu ɓe finansuɗaa, woni ko galle alyatiimaaɓe, woni ko duɗal, kala ka wontiri. Tawata hara ɗun ɗon on bete, Allah annditinte ɗun ɗon, jonnitete ɗun ɗon ñande tawoyɗaa mo, musiɓɓe julɓe. Haray wattanen yiili en fow meɗen adondiren e ittugol sadakaaji ɗin, ko ɗi wonata sabu yurmeende Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ngal duɗal ngal rentuɗen ɗoo ko Konakiri ɗoo ngal woni. Samatara ɗun ko takko Sonfoniya, kala faalaaɗo yo aru haa yi'a duɗal ngal ka ngal woni ɗon. Kala le kadi faalaaɗo yo immin goɗɗo, ara haa yi'a duɗal ngal, kala ballal ko o tigi mari ko wallitora duɗal ngal, maa ɗun ko ka contactji ɗi rentuɗen ka écran ɗoo, ko ɗoo wonɗen transferude beru woo ko waɗanɗen ngal duɗal, maa waɗanɗen duɗe hedditiiɗe, maa galleeji alyatiimaaɓe ɓen, yo en anndu ko sabu ɗun ɗon Allah yurmirte en, o ɓanta fii men, o ɓanta fii leñol men ngol. Wota en ɗaynoto, musiɓɓe julɓe, en waawanaa hoore men, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni waawuɗo waɗande en faaleeji men ɗin, foolotiren e waɗugol faaleeji Allah ɗin, kanko kadi o tinnoto e waɗugol ko faalaɗen kon. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe julɓe, haray ko ɗoo wonɗen hattude e nder nde yewtere men ɗoo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faami en ko yewtaa kon. Yo Allah waɗu